Unfortunately, when I was 7 years old, my father murdered my mother. I was so traumatized by the event that I ended up with a major stuttering problem. I couldn't even speak. I ended up living on a street, penniless. By the time I was 16 years old, I had no education, no family support. I couldn't even speak. Today I've become a self-made millionaire, living my dream life near the beach in Thailand. I'm surrounded by my family and friends that I truly love, and I'm doing what I'm most passionate about in my life. Okay, well, let's jump right into it. Today we're going to discover step 4, which is to discover the why behind your goals. 今日はですね、まずステップ4、ゴールや目標に対してのなぜ、その理由を見つけ出すところをやっていきます。And the outcome of this step is so that you can discover the compelling reasons behind your goals. このですね、ここでやることはやむにやまれる理由、その目標やゴールに対してのやむにやまれる理由を見つけ出すっていうことです。So let's take a look at this question here. The question is, are you willing to pay the price for success? ここで一つ質問があります。成功するために皆さんはその代価を支払う準備ができているでしょうか？ Zig Ziglar said, you don't pay the price of success, you enjoy the benefits of success. 成功に対する対価をですね、支払う準備ができていないのであれば、成功から得られる利益を得ることができないってジグジグラは言っています。But when you've got the wrong goal or a small desire for your goal, either or, and the actions and obstacles necessary to overcome or to achieve are more heavy or feel more heavy, it leads for you not to pay the price. 皆さんがですね、間違っているゴールだったりとか、小さい欲望しか持っていないと、その目標に対して取る行動だったりとか障害っていうものはもちろん出てきます。それに対して自分が対価を支払うかどうかっていうことに対して支払わないっていう決定をしてしまうんです。See, like the brain's always asking, right? Like, what does it mean? Does it mean pain or does it mean pleasure? So in essence, you got to find, you got to switch that around. Right now, you're not paying the price, and you've got to be able to understand the law of doing whatever it takes. Law number 21. 皆さんがですね、ここでやらなくてはいけないことっていうのは、脳みそはいつも常に質問してるわけですよね。これは自分にとって痛みなのか、それとも、快楽なのかっていう質問をしているわけですよね。それに対して自分の目標に対してこれが快楽であれば行動を取るわけですし、自分がその対価を支払うかどうか。今この時点では間違ったゴールだったり小さい欲望を持っていると、その対価を支払うってことをやめてしまうわけですよね。ここで法則の21番目なんですけども、自分が何が何でもやるっていう法則があります。WEIT, whatever it takes. And what does that mean exactly? Well, when you have a goal, it has to be what? A rock solid goal, right? Not a goal you're going to change the next week. It has to be a goal you're committed to. And then you got to pay the price. You got to do whatever it takes. What that means is you go until the day you die, basically. You don't just give up, ever. That's the answer. WEIT 何が何でもやるってことなんですけども、何が何でもやるっていうのはどういう意味かっていうと、死ぬ日までやり続けるってことなんです。ただもうそこでできなかったからやめてしまうってわけではなくて、何が何でもやる、そういった意味です。But to get to that, to overcome the obstacles, because the only thing standing between you and your goals are obstacles, but to overcome them, you need number one, you need a definite goal, right? What is the definite 3 goals you committed to achieve? And then they need to be aligned with your values, we talked about in step 2, and your purpose. And then they need to be backed up by a compelling reason. And you can have more than one. And as it's the reasons why you want the goal that drive you, that motivate you to do whatever it takes to achieve them. 皆さんのですね、目標やゴールに対して自分の今の状態とその望む状態にあるもの、その間にあるものっていうのは障害なわけですよね。その障害に対して行動を取るためには皆さんが絶対明確な目標とですね、その明確な目標が昨日やりました
価値観やその目的、自分の目的に合っているかどうかっていうことが必要になります。それとさらにそれを達成しなければいけない、やむにやまない理由っていうもの、それが必要になってきます。So as we can see, here we don't pay the price. Here you don't pay the price. Why? Because you have the wrong goal or a small desire. So bam, right? The scale in your mind, the decision-making scale is now leaning on the not taking action, right? This is what this means. You don't pay the price. You don't do what you need to do to be successful. この図にある通りで、間違ったゴールですとか、小さい欲望を持っているとどうしてもそれに対しての対価を支払うっていう行動を取らないっていうことになってしまうわけなんですね。なのでここで、やってもらいたいことは、やむにやまれる理由を見つけ出して、それをどうしてもやらなきゃいけない、自分に絶対にやらなければいけないんだっていう状態にする必要があります。自分の中でシーソーみたいなものでそれをですね、自分がやらなければいけないっていう状態にする必要があります。So law number 22, the law of compelling reasons. ここで法則22個目なんですけども、やむにやまれぬ理由の法則です。So what that means is you better make sure that you have a compelling reason behind your goals. The why is 80%, how is only 20%. ここで必要なことは、やむにやまれぬ理由、自分の目標に対してやむにやまれぬ理由を持つということなんです。成功の 80% はなぜという理由の部分なんですね。20% のみがやり方なわけです。So here's a question. How committed are you from 1 to 10 to achieve your goals, your 3 goals? 皆さんですね、ここで質問があるんですけども、3つの目標に対して1から10でどれだけ決断しているか。So write that down right now. And you on video who's looking at this program, write it down. How committed are you? これですね、自分が、ビデオを見てる皆さんもそうなんですけども、自分が今その目標に対して1から10でどれだけコミット、決断をしているか書いてみてください。Okay. Is it a 7 or 8, 9, 7でしょ 10? うか、Where are you 8 at? でしょうか、9でしょうか、10でしょうか。今自分がどれだけコミット、決断しているか。Commitment means what? A real decision is when you make a congruent, committed decision to achieve your goal. ここで必要になってくるものは、一貫した、明確な目標、それに対してコミットをしているかどうか。So some people will say, well, yeah, but what if I have the wrong goals? Yes, that could happen, but it doesn't matter. What matters is that you make decisions and don't go back on them because you're building your decision-making muscle. ここで皆さんの中には、じゃあもしかしたら間違ったゴールを持っていたらどうしようっていう質問が出てくると思うんですね。でもそれはですね、今ここでは関係ないんです。どういうことかっていうと、今は皆さんにこの自分が決断をする、そういった、筋肉みたいなものなんですけども、決断というものも習慣化できるわけなんですね。その決断っていうものは筋肉と一緒で、やればやるほどついてくるものです。なのでこの目標に対して絶対に自分がやるんだ、そういった決断の筋肉をですね、ここで鍛えてもらう必要があります。I'll give you an example of that. Some people will say, well, I just don't know what I want to do for my life. I don't know what I want to do for a career. I don't know. And they don't do anything. They just stagnate and don't do anything. So you better look at all your options and choose one. Make a decision because that's what makes you go forward. ここで、自分がキャリアにおいてとか人生において何をやっていいかわからない、そういったいう人がいると思いますけれども、皆さんそれぞれオプション、いろんな選択肢を持っているわけですよね。その選択肢をいろいろ見た中から一つ選んで、それをまずはですね、それに対してコミットしてもらいたいんですね。でそれをコミットすることによって、自分のどんどん決断、自分のそのやらなければいけないんだ、そういった状態をですね、作っていくことができます。Does that make sense? ここまで意味わかりますか？ Okay, good. All right, so how many of you here are 10? Raise your hand. この中で10だっていう人手を挙げてもらえますか？ Okay, not quite. 一人だけです。 Only one. Okay. So here's what I want you to do next. If you're not a 10, write down why not? Why aren't you a 10? まず10でない人はですね、なぜ10じゃないのか、そのコミット度合いがなぜ10じゃないのかっていうことを書き留めてください。And you on a video as well, write it down. Write down in your workbook, why aren't you a 10? ビデオを見ている人も同じようにですね、自分が10じゃないんだとしたら、なぜ10でコミット、決断できていないのかっていう理由を書いてみてください。Remember, there is no success without commitment, period. 成功はですね、決断なし
では成功はありえないこと、これは覚えておいてください。Not a 10, write it down. Why you not? Why not? なぜ10じゃないのか書き留めてください。 Someone want to share with me? 誰か Etsuko, why aren't you a 10? 10じゃない人シェアしてもらってもいいですか。じゃあ悦子さん。 Not too certain. I just need to see clearly why I really want this. I do, as a general principle, want it, but I want to be more detailed in why I really want it, so that's more compelling. So what goal are we talking about here? What specific goal? 今ですね。ってことはやむにやまれる理由っていうのがまだ見つけられていないってことですかね。そうですね。Yeah. Out of the, I have 3 goals, right? Yeah. So let's just take one as an example. じゃあ一つ3つの質問3つの目標の中から1つだけまず選んでもらってそれに対してお話ししましょう。Is to obtain my financial freedom. Okay, so let's chunk that down. 経済的自 So 由を得るっていう when こ we're となんで committing す to け the ど goal, も we're not talking about ultimate vision goals. For now, we're just talking about a 3-month goal, right? Right. ここで、ね、今お話ししていることっていうのは Or 1 year or 6-month goal. 3ヶ月か6ヶ月か1年かの目標なので究極的な目標ではないわけですよね。そうですね。 So which goal? So that's already been chunked down, then that's no problem. No problem. No problem. Okay, so So the that's- error in your thinking is thinking you're committed to everything. No, you're not. Just because if you commit to like a 10-year goal, and then you find out it's the wrong goal for you, oh boy, you've ruined your life, right? 今ここで If it's a 3-month goal and you make the wrong decision, but you still achieve the goal, it's okay, right? Because then later on you can set new goals and change your direction if necessary. Align with your ultimate vision always, right? 今ここでですねコミット決断してもらいたいっていうお話をしたんですけどもそれは10年とかの、ね、大きなビジョンですとかそういった目標ではなくてここで、ね、コミットしてもらいたいのはまず3ヶ月のゴールなんですね。というのがもし間違って、ね、この目標が自分に合っていなかったら間違っていたらどうしようって10年間経った後に見つけたらもちろんそれは大きな問題になるわけですけども3ヶ月とか6ヶ月後の目標に対してコミットをしてもらうことによってそこで行動は取りますよね。行動を取って3ヶ月後に目標を達成すればもちろんそれでいいんですけれども目標を達成できなかったとしてもそこから、ね、これではなかったんだっていうことで行く先自分が本当に求めているものは違ったんだっていうことで変えてもらうっていうことは構わないんですね。なので3ヶ月後6ヶ月後その近いゴールに対してのコミットメント度合いを10にしてもらいたいんです。 So you know what it means though, right? It means you're going to do whatever it takes to achieve your 3-month goal. Is it a 3-month goal? 3 months. Yeah. So it means you're doing whatever it takes. That means you're not going to change it. 今 Right. はですねやってもらいたいのは3ヶ月後のゴールで大丈夫ですか。 It's important 3ヶ月 because 後のゴールに対して、ね、何が何でもやるっていうそういった決断をしてもらいたいんです。 it's important because unless you close that back door, part of you is always thinking, well, maybe I could go back, right? And you're not moving forward. Whereas if you close the back door, you got no choice but to move forward. It's like the story of an army who went to this island, and they went for a battle. So the what do you call the person who leads that army? The colonel, the commander, whatever. Commander, the yeah. guy who the commander, the guy who leads the army. He says, "Burn the ships." What? What do you mean burn the ships? He says, "Yes, burn the friggin' ships. My command. You got to listen to me." So the guy's burning the ships and wondering, now what? Now we got to win. That's what. Otherwise, we're screwed. ここでいう決断っていうのはどういうことかっていうと自分の逃げ道を断つって意味なんですね。自分のドアを閉めてしまうってことなんです、ね、これは昔ですね実際戦争当時にあったお話なんですけどもある軍隊のですね長官が自分たちが船で攻めていったわけです。その船で攻めていったんですけどもその船をもう今この船を燃やせって、ね、部下たちに命令したんですね。でなんで部下たちはなんで燃やしちゃうんですかって言ったらもうこれ燃やすことによって俺たちの逃げ道はないんだだからじゃあどうしたらいいか分かるか勝つしかないんだ、ね、そういったことを言ったわけなんです。Right? And most people, they never decide they're going to win. That's what this is all about. It's about you saying, okay, I'm going to win. I'm going to go until. ね、ほとんどの人っていうのは自分が勝つっていう決断をしていないんですね。なのでここでお話ししたいのはその決断、ね、勝つという決断をするっていうことなんです。自分で決めればいいんですね。勝つまでやるんだ。そういった決断です。If you don't decide to win, you've decided to lose. Do you understand?
ね、勝つということを自分で決断しないとですね、何をしているかっていうこと負けを決断していることになるんです。Because obstacles, challenges, problems, they're going to show up. And when you face them, if you haven't decided to win, you're going to fall down. 障害や問題、自分が欲しい目標に向かっていくときに、障害、問題っていうのは絶対に起きてきます。でも自分がそこで決断していないと、自分が勝つまでやるんだって決断をしていないと、そこで、ね、大きな問題、ね、それをやり遂げるっていうことをですね、やらなくなってしまうわけなんです。Okay. All right. Anyone else not committed at 10 yet? まだ10じゃない人、他にシェアしてくださる方いらっしゃいますか？ Yes? 3ヶ月後の目標に対しては For 3 months ago? Yeah. コミット10ね。I committed 10。まだちょっとやり方についてターゲットとかやり方についてちょっと迷いが。Yeah, I still have answered about like how to do it. Right. That's not important. でもそれっていうのは重要じゃないんです。やり方っていうのは重要じゃないんです。If you're committed, you will find a way. One of my most empowering beliefs that I have. 私の最もですね、自分に力を与えてくれるエンパワリングビリーフとしては、自分が決断していれば道は必ず見つかるっていうことなんです。Okay? If you're committed, there's always a way.